وأوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب يسر وأعن يا كريم. سورة المائدة مدنية، 120 أو 132 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. Suurawol Maa'ida, ya ikhwan, har Madina ngol jippi. Alqur'aani, waato hannde masalan, jippake her Makka, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗonno ton. Duuɓi 10 e gelɗe, ba 13 ni dow konngol lollungol. O hooti her Madina bo, Alqur'aani seeɗa e ɗo jippo dow maako. Huunde fa huunde, shay'an fa shay'an, haa o eggiti ɗon bo duuɓi 10. Fodde ko Alqur'aani jippiri dow konngol lollungol, kanngol wiyete konngol jumhur, duuɓi 23. Suurawol Maa'ida ngol, ngol suurawol madaninkewol, har Madina ngol jippi. Luural yimɓe tafsiru, masalan, haala waato suuraaji ɗiye makkinkeeji, ɗiye madaninkeeji, dow konngol lollungol woni raajihu haa maɓɓe, jippuɗi waato qablal hijra pat makkiya, jippuɗi ba'dal hijra bo wi'e madaniya, ko her Makka jippi bo, bana suurawol ngol aayaaje goɗɗe haa Mina jippi. Haa hijjoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, hajjatal wada, bana aaya "Al yawma akmaltu lakum dinakum" ɗo her Madina, har Mina jippi masalan, fuu ɗum madaniya, ɗum lencitirte ngam ɗum lattake ɓaawo hijra. Yimɓe annduɓe ko mbolwata ɓe mbi suurawol ngol, ngol jippi hitaande joweegoore. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wari Hudaybiya, o ɗonno yara al umra, o yotti haa nokkuure wi'eteende Hudaybiya. Ɗon ɗon heeferɓe waato hannde sali Makka, waato Annabiijo on taayno ɗum saa'i man heeferɓe ɗon laami ton. E nden waato hannde masalan ɓe cali Annabiijo yotta waato Makka, ɓe waɗi sulhu hitaande man haa nokkuure wi'ete Hudaybiya. Nde Annabiijo hooti Madina on suurawol ngol jippi. Tafsiroowo wi'ata waato aayaaje suurawol ngol, ko yimɓe Alqur'aani wi ɗum 120, ɓe luuri her gelɗe dow 20, 22 na ko e 3. Ɗum luural haa yimɓe limtooɓe aayaaje Alqur'aani. Ɓe ɗo fotti fakat suurawol ngol ɓaawo hijra ngol jippi, ko ngam yoga maagol jippi her Makka bo. Waato bana en mbi, waato ɓaawo hijra kam ko jippi, waato haa ko her Makka fuu madaniya wiyete, ngam annda ɗum aaya "Al yawma akmaltu lakum dinakum". Her waato hannde har hijjoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, waato hannde ka jippi. Woodi hadiisewol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa khutba maako, haa hajjatul wadaa'i, her hijjoore maako, o wi: "Ayyuhan nasu, inna suratal Maa'ida min akhiril Qur'ani nuzula, fa ahillu halalaha wa harrimu haramaha." Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam her khutba maako her hijjoore, o wi'ata ummaatoore tawaande ton, sahaabo'en. O wi ɗum suurawol Maa'ida ngol ɗo, nder ragare suuraaji Alqur'aani ni o wi ɓe jippaago. Waato o wi daktine, waato hannde dagiiɗum maagol, karmine karamɗum maagol. Ɗo goɗɗo ƴamtan suuraaji Alqur'aani pat non non. Waato kala waato hannde suuraaji Alqur'aani fuu umraama on daktina waato halal maajum, on harmina bo haram, e ko Annabiijo heeriri ngol ɗo? Ɓe wi ngam taakiidu Allah wolwi kiitaaji haa maagol, sari'a 18 walaa nder Alqur'aani fuu sey her maagol. Waato Allah wolwi hukmuuji, waato ɗi shari'a 18 nder suurawol ngol. Ngol ɗo heerori ɗum. Bana no waato hannde masalan taakiidu, kanjum waɗi ɗum, bana no o wolwino her lebbi bo. Waato o wi'no waato hannde masalan her lebbi bo, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. En anndi to nyannde ɗo harmi her lebbi fuu. Nden o herɗini be lebbi nayi ɗo ngam taakiid. Waato hannde kanjum ɗum waato hannde masalan, suurawol ngol bo ngol ɗo mari taakiid ba tafsirooɓe mbiyata Allah seniiɗo jibbini kiitaaji shari'a haa suurawol ngol, ayatul ahkami. Waato hannde o wolwi kuujeeji shari'a. Waato hannde masalan ko wolwaaka her suuraaji goɗɗi. Nder ko wolwa har maajum kiita, waato hannde caaɗɗi ɗi o wolwi haa ɗo, sey her maagol. المنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام وما علمتم من الجوارح مكلبين. Waato ɗiɗo man masalan, sey haa maagol ɗum woni masalan. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب. Nonnon waato إذا قمتم إلى الصلاة, nonnon والسارق والسارقة, nonnon ولا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. Nonnon waato hannde ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام. Nonnon waato شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت. Ɗiɗo kiitaaji ɗi o wolwi ɗo her maagol tan ngol heerora. Alqur'aani no woni yo. Alqur'aani ɓii Aadama to laari ɗum o tawan ɗum kuuje tati. Waato hannde ɗum tawhiidi be tashri'u be qasasu. Waato ɗum woni, waato hannde woni Alqur'aani, goɗɗum feere ɗum tawhiidu tan. Tawhiidi ɗo li'ana haala darngal, mbarjaariiji, waato hannde ko Allah warjata muumini'en, e waato hannde yangadaaji ɗi o yangitata hufriiɓe. Tawhiidi ɗo yeɓre. Kanjum teema sirri latti suurawol Qul Huwa ɗum sulusu Alqur'aani, ngam ngol fuu maagol ɗum tawhiid. E nonnon qissaaji hakkunde annabo'en e yimɓe muuɗum, ɗon man fuu waato hannde lorana tawhiid lil i'tibar, ngam waajitoraago masalan. Tataɓum bo tashri'u, waato sar'aago, taa mbaɗe kaza, Allah seniiɗo haɗi ɗum, mbaɗe kaza, Allah seniiɗo umri ɗum, ɗum wi'ete waato Alqur'aani. Yo suurawol ngol, ngol ɗo heewi dookaaji man. Allah umri on mbaɗon kaza, Allah umri on taa mbaɗon kaza. Ɗum ɗo heewi nder maagol bana ngol en timminno Suuratu Nisa. Nonnon ngol bo ɗo heewi ayatul ahkam. Bismillahi rrahmani rrahim. E fuɗɗiri innde Allah huuɓo hinnayeejo, feero hinnayeejo. Allah seniiɗo innde muuɗum. Waato hannde innde maako walaa pilitiiɗo ɗe sey kanko. Ngam daliila hadiisewol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam: أو اسم استأثرت به في علم غيبك. Malla innde Annabiijo ɗo doorooɓi ko innde nde a suɓori tan a yeccay kowa fuu. Ɗum ɗo haa anndal ngaybu maaɗa. Allah yecci en waato hannde masalan tororaago innde maako nder Alqur'aani: فلله الأسماء الحسنى، فلله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه. Ba haa suurawol A'raafi, Allah seniiɗo ɗo mari inɗe booɗɗe. Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wangini ɗe, kanko Alqur'aani jippi dow maako ngo o wanginana en. O wangini Allah ɗo mari inɗe 99. Mo maandi ɗe fuu naatan aljanna, 99 isman. Waato mo maandi ɗe fuu naatan aljanna. Maandugo ne'oro, waato hannde maana maaje, o ne'oro neydi maaje, masalan, ɗum tawhid. Waato Allahu ɗum innde Allah, Arrahman ɗum innde Allah, Arrahim ɗum innde Allah. Rahman be Rahimu ɗum sifaaji maako bo, ɗum inɗe, ɗum sifaaji bo. Waato hannde Rahman ɗum siiga mubaalaga, nonnon Rahimu fuu. Waato hannde Rahmanu ɗum siiga mubaalaga, waznu fa'lan be fa'ilu. Yimɓe Arabiya wi waato fa'lanu yadullu alal imtila'i. Ɗum ɗo handa dow heewugo har ngol wari fuu. Fa'lan, waato kanjum ɓe mbi huuɓugo hinnaye, hinnaye Allah her duniyaaru ndu, ɗo huuɓi kala ɗowtiiɗo be geddo Allah fuu. Waato Allah seniiɗo toɓnanan yimɓe fuu moƴƴere muuɗum, o funnana ɓe, o ɓendinana ɓe, o hokka ɓe moƴƴe fuu, o hokka ɓe hendu ndu foofeteeɗo. Ɗum ɗo huuɓi geddo Allah be ɗowtiiɗo fuu, keefeero e juulɗo fuu, kanjum wi huuɓa hinnayeejo. Ɗo huuɓi waato yimɓe fuu her laahira bo, hinnaye maako sey ɗowtaniiɗo mo tanno. Kanjum o wi, "Wa kana bil mu'minina rahima." Hinnaye maako ɗo heerori ɗowtaniiɓe maako tan. O hinnataa mo ɗowtaaki her laahira. Waato ɗum ɗo, waato ɓe fassirta Rahmanu hinnaye maako, waato kuuɓɗo her duniyaaru, Rahim bo o keeroriiɗo hinnaye maako yimɓe ɗowtaare maako tan. Bismawol ngol, ngol ɗo haa aran suuraaji Alqur'aani no foti sey suurawol gootol tan. Waato suurawol Bara'a, Suuratu Tawba, kangol bismawol walaa her aran maagol. Waato hannde masalan itibar ɗum gootol be suurawol Anfaali na. Non mushafuure Usman, Sayyidina Usman radiyallahu anhu windora. Non non ɗum ijma'u bo ɗum juz'u aya haa suurawol Namlu. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hal bismawol ɗo ɗum aya haa kala suurawol fuu na? Ko bo ɗum aya mustaqilliya, non non Allah jippini ka haa sendira suuraaji? Ɗum konnguɗi haa yimɓe anndal. Waato hannde en mbolwino ɗum diga aran tafsiru haa suurawol Fatiha, wala yu'ad. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud. Jawmiraawo seniiɗo, waato hannde masalan, waato hannde o ƴooni muumini'en fuu. Ya onon muumini'en, kebbine alkawe. Haa ɗo aya arande haa ka ɗo ka woodi qissa. Ka woodi qissa masalan lil itibari. Ko woni qissa man, woodi goɗɗo feere faylasuuf, falsafaajo masalan, ko wiyete goɗɗo faylasuuf, alimun kabir min ulama'il hikma. Kanko wiyete faylasuuf, goɗɗo falsafa masalan, waato min Bani Kinda. Yimɓe maako wiyata mo, yo, useni bana a mardi anndal be hikma banni ɗo, waɗan min ba Alqur'aani le. O nooti ɓe. O wicciti, o ferwi baakin balɗe 40. Way o ɗon numa, o ɗo fakkarna, o ɗo dabbarna noy o warata ba Alqur'aani. O hoosi Alqur'aanire, o feeri dow aran suurawol Ma'ida ɗo har aya ka ɗo, o janngi ka. O janngi ka, o haaɗi haa inna Allaha yahkumu ma yurid. Nde o wurti, o wiyata yimɓe maako ɗum wattaako. O wi na ɗum bolle tagle, goɗɗo fotaay waɗgo non. O wi aya ngoota o janngi, o tawi o Allah seniiɗo waato umri hebbingo alkawal haa ɗon, haɗi firtugo alkawal, o dakni, o harmini, o waɗi istisna'u ba'dal istisna'i, o waddi haal ba'dal haal. Nden waato hannde o sifi jaati maako, o timminiri aya maako, waato hannde o huwan ko o muuyi. O wi ɗum ɗo waato ndaa rammugo, ndaa ɗuuɗugo haala kiitaaji ko o waddi ɗi pat ɗi ɗo tokkotiri wooɗi be lafazuuji man. Waato hannde goɗɗo fotaay waɗgo non. O wi waato hannde amara wa naha wa ahalla wa harrama wa stasna ba'da istisna'in wa ja'a bil hali ba'dal hal. Wala yastati'u dhalika illa Rahman. O wi walaa baawuɗo fotugo waddugo bolle mujaz banni, hebbina kiitaaji ɗuuɗɗi banni. Waato ɗum ɗo masalan nder mu'jizaaji Alqur'aani. Jawmiraawo wi, ya onon ɓen nuɗɗinɓe, awfu, kebbine, bil uqudi, alkawe. Waato hannde o jam'i alkawe ɗo haa mooɓa alkawe waato gonɗe hakkunde meeɗen e Allah, e gonɗe hakkunde meeɗen en e tagle Allah e yimɓe. Haa ɗo amanu ɗo li'ani muminiijo fuu. Waato hannde goɗɗo muminiijo fuu naati ɗon, to amanu wari banni ɗo li'ani islaamaaku fuu. Ngam iimanaaku ngu kangu umrata ɓii Aadama juulgo e suumugo, huugo kuuɗe bannguɗe e islaama ɗe. O umri waato hebbingo alkawe. Alkawal waato ngal kooƴuɗen waato hannde masalan nuɗɗingo deftere Allah e nuɗɗingo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Waato alkawe waato hannde kooƴuɗen ɗe, kalimawol simtiraangol ngol kooƴuɗon en ko e nder ɓernde meeɗen, en mbolwi ngol be ɗemngal meeɗen, alkawal man ɗo dow meeɗen, terɗe men sey huuwa non. Sey terɗe men huuwa non, masalan, ɗum alkawal en mbi deweteeɗo walaa sey Allah, e Muhammadu wo nulaaɗo Allah, ɗum wiyete simtiraango. E doole kuuɗe meeɗen njahada non. Taata en ndewa ko luuti Allah, sey ndewen mo kanko tan. Waato hannde haa istingaasa meeɗen, haa du'aa'u meeɗen, haa kala waato ko wiyete dewal fuu, annabiijo wi, "Addu'aa'u mukhul ibada." Waato hannde masalan, kanko ndo'orten, kanko tammorten, kanko yiɗeten, kanko waato hannde mbaɗirten istingaasa, waato kanko kuleten. Waato ɗum ɗo waato hannde ko latti dewe pat, waato hannde masalan sey kanko. E non tokkaago annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Jawmiraawo wi to on ngiɗi Allah, tokke annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tokkugo mo ɗo naa wiigo be hunnduko mi tokki annabiijo mi yiɗi mo. A'a. Waato hoo'ugo ko o wi, hadiisewol maako o wi kaza kuwaangol, o wi kaza, o haɗi kaza kaɗitaangol. Waato hannde ɗum wiyete tokkaago annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Waato Jawmiraawo wi, ya onon ɓen nuɗɗinɓe, kebbine alkawe, o jam'i uquudu ɗo, al uhudu al mu'akkada, waato alkawe cembiɗinaaɗe, allati baynakum wa bayna Allahi wan nasi, alkawe ɗen gonɗe hakkunde mon e hakkunde Allah, hakkunde mon be Jawmiraawo e hakkunde mon be yimɓe. Alkawe waato ɗe a alkawtiri be goɗɗo fuu taa jambu. Waato ɓii Aadama, masalan, har sogguuji sooda sorrita, be ijaara, masalan, be akiiri, har teele e ceerle e kalifaaji e sulhuuji. Waato hande kuujeeji ɗuuɗɗi wonata hakkunde ma be ɓii Aadama. Waato nonnon kuujeeji ɗuuɗɗi hakkunde ma be Allah, kala dewe pat. Waato hakkunde ma be Allah, mu'amalaaji ɗi bo pat kala hakkunde maaɗa be yimɓe. Taata firtu alkawal. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o yecci firtoowo alkawal ɗum naafikiijo hey. O wi alaamaaji naafikiijo tati: to o yewti o fewa, to o hoolɗinaama amaana o jambo, waato iza haddasa kadaba, wa iza tumina khana, wa iza wa'ada. To ni o iinanaama bo o luuta iina. Waato hande kanjum o wi, waato hande uhillat lakum bahimatul an'am. Daknanaama on bahimeeji neemoraaɗi ɗi, mummumteeji ɗi mbolwata, waato dabbaaji neemoraaɗi ɗi, to ko wi'ete bahimatul an'ami. Waato hande masalan ɗum geelooɗi be na'i, be baali be be'i. Kanjum wi'ete bahimatul an'am, Allah daknani on ɗum her nyaamugo. Aklan, her nyaamugo, ba'da zabhi, ɓaawo hirsuki. Sey to ɗum hirsaama, waato to ɗum hirsaama, Allah daknani on nyaamon. Waato ngam huunde fuu Allah tagi. To ni o daknanay on na onon jeyi. Waato hande kanjum ɗum waato ɗum maɓɓaaki, annabaaku on timmi. Amma waato hande masalan heɓgo anndal haa latta moodibboojo mawɗo bahru ba moodiɓɓe artunooɓe ka ɗum haɗaaka. Ɓiɓɓe Aadama ɗo tage ɗo mawna, Alqur'aani ɗon, hadiiseeji Annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗon, himmaaji on tampi. Himmaaji on tampiti masin warti nder duniyaaru, kowa fuu yiɗi suleyre, addirhamu wa dinar. Kanjum on haaje mum, to janngi seɗɗa ni, heɓa waato hande jawdi duniyaaru, kanjum ɗum tampini yimɓe, masalan, anniyaaji leesti. Amma to naa non, wasiila no moodore kam ɓuri hoytugo be naane. Jahaangal ma koyɗum, goɗɗo yahan tefoya anndal. Nonnon waato hande hoytingo moftugo annde man bo ɗo feesi, himmaaji on tampiti. Eti naa non, waato ɗaɓɓutugo anndal ngam fayda ummaatoore haa ɗum heɓa waato hande fitiweeji ba moodiɓɓe no artunooɓe, sababuuji man qa'ima. Kanjum o wi waato hande Allah harmini ƴiƴam puufoojam, kama fil an'ami, bana har neemoraaɗi. O wi wa lahmul khinzir, waato e teewu gaduuru, waato khinziru, ndu ladde be wurnaandu pat fotan, karam ɗum her juulɓe nyaamataa ndu sam. Innugo lahmu ɗo, goɗɗo wi'an e shahmu kam, e ɓellere man kam pat, ko woni haa khinziru pat karam ɗum. Waato hande ko woni her khinziru pat karam ɗum. Taa a tawa mas'ala fuqaha'u en waɗata tamrin. Waato fuqaha'u en ɗo waɗa tamrin way, haala gaasa maaru dagina, ko dagaaki ɗum ka walaa haaje. Waato hande ngam gaasa ɗum luural ma asli mum. Waato sha'aru ɗo ɗum luural haa fuqaha'u en. Woɓɓe mbi gaasa tokkoto asli na ko tokkata, woɓɓe wi gaasa na waato hande ngeendam wonata haa muuɗum. Waato ngeendam wonata haa muuɗum ngam to a ɗo taƴa gaasa man, ɗum naawata ndabbawa man. Waato na huunde yeere diga naane. Woɓɓe mbi kay, waato hande ɗum huunde yeere. Ngam waato to na ɗum, waato hande to na huunde yeere no gaasa man a yi'ay to huunde man waati ka juutata na. Waato kanjum ɗum nokkuure luural. Fuqaha'u en ɗo mbolwa haala sha'arul khinzir ɗo, taa ɗum este. Khinziru karam ɗum tan, walaa huunde feere masalan, wa lahmul khinzir haala sha'aru huunde kam fuu, ɗum mas'ala luuraaka daga ɓernu be sha'aru man fuu, ɗum mas'ala luuraaka. Hal tahulluhul hayatu am la tahullu? Ngeendam ɗo hoɗa haa sha'aru man na ko hoɗata? Ɗum khilafun ba, ɗum luural hakkunde mujtahidina man, kal haali anndal man. Kanjum waato khinziru kam kusel mum, ƴi'e muuɗum, ko woni her muuɗum pat karam ɗum, har juulɗo o nyaamataa ndu sam. O wi wa ma uhilla li ghayrillahi bihi. E nonnon, waato hande masalan, ko waato ko hirsora be ko luuti innde Allah. Uhilla ɗo raf'ugo sawtu, ko townora sawtu yaake hirsugo maajum, ɗum hirsora be innde ko luuti innde Allah. Waato goɗɗo hirsiri ɗum innde lawru, malla ba jaahili'en wi'a ɗo hirsana rawhaani ɗo. Waato ɗum pat ɗum wooɗaa, kanjum on hirsango ginnawol. O wi waato hande masalan to ni o inni yaake hirsugo ɗo innde ko luuti innde Allah dow amdu, dow qasdu maako o hirsiri na dow innde Allah, ɗum saaɗi, juulɗo nyaamataa ɗum. Wa ma uhilla li ghayrillahi bihi, e ko hirsora ko ko softora yaake hirsugo, waato e hirsugo muuɗum be ko luuti innde Allah, bi an zubiha ala ismi ghayrihi, ala ismin ghayrihi, ala ismin ghayrihi, waato ala ismin ghayrihi, waato hande, waato ko innora, ko hirsora ala ismi ghayrihi, dow innde tana Allah, wato dow innde tanaa Allah, innoraama innde huunde wonnde feere, nden hirsiri ɗum, ɗum saangu, juulɗo nyaamataa ɗum. Wal munkhaniqa, e ɗeɗɗaaɗum. Ɗeɗɗaaɗum mbara. Wato hannde ɗeɗɗi non naa hirsi. Wato ko wi'ete kirsol. Wato a'imma'en moodiɓɓe ɓe tappata ɗo, ɓe ɗuuɗɓe, taa on tamma a'imma'en nayo tan non non, kamɓe kam Allah lollini ɓe on yaake zamanuuji maɓɓe, be ɓaawo maɓɓe fuu, ɓe mbaadi wato hannde be yeru'en maɓɓe ɗuuɗɓe. Nden Allah seniiɗo lollini ɓe, laati mazhabaaji maɓɓe laati geeti haa zamanu meeɗen ɗo. E to naa non ɓe be wato hannde yeru'en yaakeeji maɓɓe, masalan, wato ko lolli haa mazhaba Maliki kirsol, sey kuuje tati tawe ton. Hulqumu ta'e, hulqumu ko wi'ete ɗum hulqumu be mari'u, wato hannde ta'e, non non wato wadajan, sey to ɗum ta'aama, nden kanjum wi'ete kirsol sari'a haa mazhaba Maliki her faamu muuɗum. Ko wi'ete hulqumu, wato konondol callinangol pofɗe haa hayawanu, kangol wi'ete hulqumu, ngol ta'e. Nden mari'u bo callinangol nyaamdu, wato hannde masalan sey ngol ta'e. Wadajani bo ɗum ɗaɗi bakiiɗi daande ɗo, sey to ɗi ta'aama, ɗum ɗo fuu tati fuu to hawti ta'aama her ta'ete, ɗum wi'ete kirsol. Wato amma to goɗɗo ta'aayi ɗum, ɗeɗɗi ndabbawa man non non, ɗeɗɗi, ko alawa o waɗi, ko hannde balmol gongol on o waɗi, o ɗeɗɗi nga haa nga waati. Kay, wato nga saaɗi, nga nyaamataake, Alqur'aani harmini ɗum. Almayta caangu khanqan dow ɗeɗɗugo, wal mawquza e piyaanga. Non non, wato hannde fiyaanga masalan, wato masalan her mazhaba Maliki ko hirsirgo e hoɓɓudu ɗum, wato ɗum dagataako. Wato hannde masalan sey hirsa ɓanndu hirsirte masalan, ko ngam woodi khilaafu haa masalan Shafi'inko'en, o wi'ata haa ɗo, waɗi wal mawquzatu e piyaanga, e al maktula mbaraanga darban be piiɗe, faɗɗi huunde non non be semmbe, haa nga hatti wa'ayu maaga nga waatiri non non. Yo ɗo fuu nyaamataake, juulɗo nyaamataa nga. Kanjum kadi wato hannde kirsol zamanuuji ɗo. Kanjum wi'ata jaŋde ɗum taa yimɓe ndammina. Wato taa goɗɗo tamma wona fikra moodiɓɓe wurtinani en anndal fuu jinni, anndal kam haaɗi non non. A'a, anndal haaɗi non non noy noy? Wato huunde ɗo hesɗita tum. Ko yaarete aalaaji goɗɗi mbangi, piirooje mbangi, kombooje mbangi, kuujeeji jur waɗaaka zaman ɓeya man, sari'a bo waylataa. Doole, sey wato hannde masalan anndal annde no ɗum jogrete yottuɓe a wiigo naa hiitirooɓe giɗa e nafsu muuɗum. Kadi wato no anndire man bo ɗo buuti hannde, defte ɗo koyi. Naane, qissa Imaamu Shafi'i to goɗɗo nani hulni ɗum masin. Muhammadu ibnu Idris, jawmu mazhaba ɗo Imaamu Shafi'i, wato o winnda, ɗereeji woodano, wato kaa'e on ɓe mbinndirta. Ɓe mbinnda haa kaa'e daneeje, wato haa i'e daneeje ba alluhaaje i'e ɗo, ɓe mbinnda, wato hannde haa ɓe ceha leɗɗe en, ɓe mbinnda haa paataaje, o winnda, o winnda, ndaa a yi winndugo man bo wato kuuje tedduɗe, o waɗa haa silaawo o roonda. Nden o tawi teddi, yannde feere donngal man teddi, o jooɗi, o dursi ɗum pat, o rufi. O meetaay wato winndugo kadi, ka ɗum ɗo himmaaji maɓɓe, to goɗɗo laari be himmaaji meeɗen nder jaŋde masalan, wato himmaaji yimɓe pamɗiti nder diina masin. Yimɓeeji fuu wato himmaaji mum hettiri nder duniyaaru re'ooru, wato heɓa jawdi, heɓa keɓal ɗuuɗngal, latta wato annde mawɗo masalan. Kanjum haɗi yimɓe jaŋde sari'a. E to naa non, wato baabuwol janngugo sari'a haa latta moodibboojo mujtahid kam, ngol ɗo maftuh. Baabuwol annabaaku on timmi, waɗataako, wa khataman nabiyyin. Amma baabuwol sahaabinkaaku jinni, goɗɗo latta sahaaboojo wattaako, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam eggiti, o latta taabi'iijo wattaako, o latta taabi'i taabi'i wattaako balɗeeji ɗi tati, amma lattugo moodibboojo kam nder jaiz ɗum woni, naa nder mustahilu. Wato sey himmaaji on tampiti masin, wato hannde masalan kulol Allah o walaa. Wato en foti wiigo famɗiti masin, kanjum waɗi jaŋdeeji walaa, annde famɗiti. Wato goɗɗo heɓaay ɗum ni waawataa sam, ɗo tippani ɓe mbi'a ɗum moodibboojo, mbi'a ihi, yiɗgo daraja meere heɓtataa. Wato kanjum ɗum wato hannde tampini yimɓe masalan, o wi to naa non, bana hannde masalan kirsol zamanu ɗo, yiɗgo anndugo ɗum haa sari'a ko woni kiita man, ɗum ɗo lismi yimɓe. Masalan, hirsirgo be courant ko nanndi be maajum. E non ɗum wa'i, wato ɗum ɗo, wato hannde anndugo no ɗum wa'i man har diina Islaama, wato ɗum buka ɗum, wato hannde fita ɗum be hujjaaji Islaama, laɓɓinana juulɓe ɓe keɓa ɗum, kuujeeji jur, yimɓe ɗo bukaama haa maajum. Wato to goɗɗo anndaa huunde hiitira majjere ɗum harmi, malla bo hannde masalan, wi'a wato ɗum ɗo dagaay, kala ko woodaano naane fuu to waɗi ɗum karamɗum. Wato hannde yahirgo be moota na woodaano naane na, wato ɗum karamɗum kam na? Wato kuujeeji ko woodi, ko latti ko nafata ka pat, wato diina Islaama haɗaay, ko torrata on, wato diina Islaama haɗi. Ɓii Aadama anndita haa toy ɗum luuri be diina, wanginana yimɓe ɗo bo sey anndal sari'a. O wi wal mawquzatu ay al maktulatu, baraaɗum darban dow piiɗe, wato piya ɗum wara, ɗum harmi, juulɗo nyaamataa ɗum. Wal mutaraddiya, gerɓaaɗum har townde. Waato hannde yerɓa her townde nden ɗum moryi ɗum waati nonnon, ɗum bo nyaamataake. As-saqita, waato ndabbawa yenga ko do'unga, min ulwin daga dow, ila asfal faa les, ila suflin faade les, waato famata waati, waato nga fu nga nyaamataake. O wi wan natiha nonnon kawanga dabbaaji on, bana maaga hawti hawi nga masalan haa mbari nga, ɗo fu nga nyaamataake. Al maktula, waato mbardanga, bi nathin be hawki, ukhra ngonga, bi nathi ukhra laha, waato ngonga on haɓi be maaga, hawi nga haa mbari nga. Waato hannde masalan ɗo fu nga nyaamataake. Nataha, waato yantahu nathan bi nathi ukhra laha, wa ma akala sabu, e ko waato takke nyaami. Takke waato hannde masalan waato takke gewɗi ladde nangi nyaami lutti. Kanjum Suyuɗi hoddiri minhu ɗo, ko ɗi nyaami kana re'i, kanjum o hoddiri minhu. Wa ma akala sabu minhu ɗo, waato hannde nga juz'u muɗum takke nyaami. Waato hannde wa ma akala sabu ko takke nyaami juz'u maaga, nden lutti masalan, amma na ka ko ɗe nyaami kana, waato kanjum waato hannde takdiru o la budda minhu. Wa ma akala sabu minhu ko takke nyaami ɗum, waato juz'u maaga takke nyaami nga, nden nyaamgo takke go mbari nga, luttuɗum, luttaaɗum takke man ɗo, waato hannde masalan, cirɗi nangi nyaami lutti, waato goɗɗo nyaamata, dawaaɗi nangi nyaami lutti o nyaamata, pobbi nangi nyaami, waato kala ko takkere nyaami lutti fu harmitaaɗi. Nden o wi, "Illa ma zakkaytum," sey ko kirsuɗon. Noy noy, "Illa ma zakkaytum, ay adraktum fihi ruha," sey ko on tawiri ɗum yonki, on kewti yonki haa maajum ɗon, on njaaki, on kirsi ɗon ka on nyaaman. Haa ɗon ɗo waato hannde woodi ahwaluuji, waato nga ka nga waati, nga waati diga nga hirsaaka, wala luural. Ɗo ka waato hannde masalan ɗi en limti ɗo pat waati diga hirsaaka, ijma'ul umma nyaamataake. Waato hannde masalan nga waati qabla zakati nga kam nga nyaamataake. To nga bo, waato hannde masalan ma unfizat maqatiluha, waato hannde masalan lam tu'kal kanga bo. Waato hannde ko nga hirsaaka ma, waato nga yotti waatugo masalan, deydey ko waɗata nga nga waata ka fu waɗi. Waato ɗo kam, yonki tan wurtaaki. Waato ɗo fu nga nyaamataake, kirsol battiɗintaake. Ɗo ɗo haa ittifaqul mazhab. Non non, waato hannde nga ɗo bo maqatilu man waɗay tanfizu kam. Waato hannde masalan, nga bo waato hannde qad, waato hannde masalan, waato manafizu, waato hannde masalan, deydey waato nga yottaaki deydey to nga accaama, nga waatan jonta jonta nga neeɓan seɗɗa. Manafizu man wunnaaka, to nga hirsaama nga nyaamete nga ijma'an. Waato nga bo ɓe ta'i gikke ngeendam maaga. Amma manafizu maaga waato hannde, manafizul maqatili man waato wunnaaka. Ɗon bo waato hannde to nga hirsaama nga nyaamete haa Ibnul Qasim. Wifaqan li Shafi'i, waato ɗum ɗo ɗo masalan, yaakugo waato huunde waatande, waato yaakugo huunde waatande masalan, ɗo ɗo waato hannde masalan wolwaaɗo illa ma zakkaytum, sey to ni on kewti, waato yonki ɗo nder huunde man, yonki ki bo tabitki, waato to on acci, waato hannde masalan ɗum yeeɗan seɗɗa kam, ko ɗum neeɓoyan haa waatugo bo, ɗum yeeɗan seɗɗa, nden on kirsi masalan, ɗum ɗo wiyete waato hannde ko wolwana illa ma zakkaytum. O wi waato illa ma zakkaytum min hadhihi al ashya, ibde kuujeeji ɗi ɗo ɗi jaɓeteeɗi kirseego. Waato hannde na khinziru, waato hannde wurtinaama kayum, kanjum o wi min hadhihi al ashya'i, fa zabahtumuhu, on kirsi ɗum, jaɓeteeɗi kirseego ɗo, ba ɗeɗɗaanga go, bana mawquza, ba mutaraddiya, ba natiha, waato ma akala sabu, waato ɗi ɗon jaɓate hirseego. Ko jaɓataake hirseego kam, ba lahmul khinziri, ko laɓe duya ɗo a hirsiri khinziru ndu dagataako, ndu fuu maaru ndu haram ndu. Non non waato kirsana ɗum lawru bo, waato hannde wala no yaakore daktinire. O wi wa ma zubiha ala nusub, e ko hirsana labbi. Yo ɗo ɗo, wal atfu yaqtadil mugayara. Nde o wolwi wa ma uhilla li gayrillahi bihi, nden o wolwi haa ɗo wa ma zubiha ala nusubi, a annda feere feere. Waato ngam o atfiti dow maajum, to goɗɗo hirsani innde rawhaani, ba irin majjuɓe, woodi majjuɓe ɗo waɗa irin man. Mbi'a waato hannde ɓe ɗo hirsana rawhaani, ɗum sayɗaanu on. To ƴoni innde sayɗaanuwol man o hirsi ɗo huunde man nde saande. Waato hannde ko hirsana lawru bo, nda o atfiti ɗum ɗo, nda lawru ma haa ndu dari. Waato hannde malla bo, waato hannde huunde nde o hormata ɗum lawru maako, o hirsani ɗum, ɗum bo ɗum karam ɗum, ɗum nyaamataake. Wa ma zubiha ay ala ismi sanam, dow innde nusub. Waato hannde o inniri innde lawru on o hirsi. Jam'u waato hannde nisabin, nusub ɗo waato ɗum jam'u nisabin wa hiya al asnamu. Kanjum on labbi tiggaaɗi masalan. O inni hannde Laata ko lawru maako ko ndu weeru o hirsiri. Waato huunde wonde harmi nde nyaamataake. Wa an tastaqsimu. Jawmiraawo wi wa an tastaqsimu bil azlam. Noni hannde masalan, wa an tastaqsimu, waato no cendon, waato bil azlami, kuɗi caaca. Waato hannde masalan woodi o, ɓe mbaɗa waato hannde masalan, waato hannde haa ɓe laara hatti, ɓe laara waato hannde ngaybu. Waato goɗɗo ɗaɓɓita huunde wirninde, waato heɓa o ƴoyra Jawmiraawo, la hawla wala quwwata illa billah. Ma o yahan jahangal, ma o waɗan kuugal maako, ndikka o laara gumeejo, buudeejo laarana mo, hettoy sa'a heedi, waato heɓa hetto ummorto, malla hettoy no o waɗata, irin maajum ɗum wooɗaa. Hadiisewol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi goɗɗo to yahi haa gumeejo yer buudeejo, yehi ƴami mo, nuɗɗini mo, Allah jaɓataa, waato jaɓini mo ko o wi, Allah jaɓantaa mo juule maako kanko jaaɗo ɗo. Waato Allah jaɓantaa mo juule maako balɗe 40. Laaru no huunde hulnori. Waato hannde masalan, Jawmiraawo seniiɗo on woni annduɗo birniiɗum. Walaa bo no goɗɗo taartira hoddiroore maako. Ko haani kam ɓii Aadama tora Allah seniiɗo foonda ɗum e sawaaba do'a on. Amma ye o ɗaɓɓitiri waato hannde ngaybu haa o annditira ngaybu be ɗatal dabare maako. Kanjum ɗum kaɗaaɗum, ɗum karamɗum. Kanjum o wi waato wa an tastaqsimu, no cendon. Tatlubu, ɗaɓɓiton, al qisma, waato hannde geɗal, wal hukma, e kiita, bil azlami. Waato hannde masalan be, waato hannde masalan azlam kuɗi. Waato jaahili'en ɗon no waɗa non. Ɓe mbinda waato hannde ɓe seha leɗɗe ba kawleeji ni. Ɓe mbinda waato dow maajum kadi. Ɓe mbinda ɗo kam waato hannde, ɗo ɓe mbi'a waato hannde ɗo umri ma, ɗo bo haɗi ma. Waato masalan ɗo bo e acca ngulfan meere, ɓe waata ɗum ba nder ɓaaru ni. Nde waɗoowo caafi man kadi rewo labbi man, o dimba, o dimba, o ɗoofa kurol gootol, o holla o, o dimba, o dimba, o ɗoofa, o wi'a ni waɗata. Sayɗaanu jarriboro mo dow man, o waɗa feere ɗum yaha ɗum fototira non. Waato baɗoowo yahowa e laaroya, kanjum en wi'ata ngala haa bolle men haa ɗo. Waato baɗoowo non, julɗo waɗata non. To julɗo ɗo waɗa non, o annda waato o seli, o woppi laawol julɓe, naa non julɓe mbaɗata. Ma majjere waani mo ɗum. To ni o annduɗo on o ɗo waɗa non bo, ɗo ka o daayi masin. Waato masalan o tuuba, o yaawana ɗum. Jawmiraawo haɗi sendugo bil azlami, zulamuuji, waato jam'u zulamin ko zalamin bi fathi zayi wa dammiha, wi'ete zalam be zulam fu ɗum kuɗi caaca. Ma'a fathi laami, hawtaade maasugo laamuwol dow, waato hannde qidahun, waato ɗum kawleeji, bi kasril qaafi, sangirin ɗum leɗɗe ɓe cehata, waato la risha lahu, kawleeji on ɓe cehata, kuri walaa her muuɗum, be riishu bo walaa, ko wi'ete riishu ɗo, waato hannde masalan ɓe seha kawlewol, nden ɓe hoo'a waato liiliiji colli, liiliiji waato colli masalan, ɓe mbaɗa waato ɓe seeka sera kawlewol man ni, ɗum leɗɗe ɓe mbaɗanno kawleeji maɓɓe kamɓe, nden ɓe mbaata waato hannde masalan, waato hannde liiliiji go har sera, waato hannde sera wakkere ɗiɗi fu, wakkere kuri go haa yahango gopi. Waato to ɓe sakkini kurol maɓɓe go, ɓe ɗo eewa, waato hannde haa ngol dillata fu huunde go ɗo, bana colndu, mi giiɗo ɗum masalan, waato ɗuuɗi heewi ko ɓe tindinanno ɗum goɗɗo yi'aay, waato mi giiɗo no kawleeji man wa'i, nden ɓe mbaɗa riishu man har sera ɗiɗi fu to ɓe sakkini ni, ba colel fiirata her kurol maɓɓe, kanjum waato hannde ɓe mbaɗa kawleeji man ko luuti riish, waato walaa naslun jamɗe, waato njamndi bo walaa, ɓe watta kurol her man. Wa kanat sab'a, ɓe mbaɗa waato hannde leɗɗe man joweeɗiɗi, waato hannde inda sadinil Kaaba, ɓe hoo'a ɗum ɓe siga woy haa waato reenoowo Kaaba. Yimɓe waato hannde, waato reenooɓe Kaaba, suudu Kaaba, jagganooɓe Kaaba on sigata ɗum. To goɗɗo yiɗi ɓe laarana ɗum fu wara haa ton. Yo irin man, waato majjuɓe mbaɗata masalan ɗum kuuɗeeji jaahiliya. Yimɓe jaahiliya on ferni ɗum, laaru yo ɓe tawi no diina laaɓka. Ɓe hoo'i ɓe ngartiri waato hannde masalan fiyugo kuɗi caaca masalan, hoo'i ɓe ɗon laara waato hatti haa ɓe ngecca goɗɗo birni ɗum. Non non, lentutugo ɗum her mallumjo, ɗum wonnugo diina, ɗum wonnugo waato daraja mallumjo. Mallumjo naa laaroowo, mallumjo naa laaroowo hatti masalan, hoosa ɗum lencita her moodibboojo ko mallumjo laaranam, waato hattanam, heɓtanam kaza, waato waɗanam kaza, ɗum ɗo ɗum wonnugo, ɗum yawnugo diina Islaama. Allah seniiɗo woni annduɗo birniiɗum. Walaa mo heɓtata birniiɗum sey Allah. Waato annabo'en fuu anndaa birniiɗum sey to wahayi warani ɗum. En ɗon jannga suurawol Uluhiya en fuu meeɗen. Fala yuzhiru ala gaybihi ahadan. Allah seniiɗo wangintaa waato dow ngaybu gooto fuu sey mo o nelani. Sey mo o nelani, waato hannde masalan waddi nelal daga Allah, wahayi warani annaboojo, ti naa non walaa no goɗɗo anndira ngaybu. Lalle, ko goɗɗo man anndi no ngaybu man, sayɗaanuji pewi mo, yecci mo, o fotaay taartugo baawɗe Allah kam. Waato ɗum ɗo naa ɗum meere, waato ngam wayo o anndini hannde kaza, waato waɗan kaza haa o taarto ɗum no o warata, waato dabare maako ɓura baawɗe Allah na, waato ɗum wooɗaa, ɓii Aadama daayo irin kuujeeji banni. O wi waato hannde inda sadinil Kaabati, ɓe siga ɗum haa waato jagganoowo Kaaba yaake jaahiliya, alayha a'lamun, dow kawleeji maɓɓe go ɓe mbinda waato a'lamun ɗo binndi on, alaamaaji diidi ɓe mbinda. Wa kanu yuhakkimunaha, waato ɓe kiitna ɗum. To ɓe ndimbi, ɓe ndimbi kuɗol gootol, losi, ɓe losi, ko ngol wii fu kanjum ɓe kuwata. Waato ɗo windi dow ton feere, waato yahu, feere bo tata yahu, feere waɗu, feere bo tata waɗu. Iri maajum kadi, istilahuuji maɓɓe masalan, o wi fa in amarathum, to kawleeji go umri ɓe ma, i'tamaru, ɓe umri to ɓe kuwa ɗum. Wa in nahathum, to haɗi ɓe bo, intahu, ɓe kaɗi to. Waato ni ɓe mbaɗata. Kadi Allah seniiɗo haɗi ɗum ɗo, kala muminiijo fu, to ni jahilaaku ɗon no waana mo ɗum, o acca, waato to o accaay ɗo, o torroto. Waato hande masalan gaybu ɗum, na ɗum huunde anndugo, waato ɗum wurtaago sari'a, tawassulu ila ma'rifatil gaybi, na ɗum kuuɗe juulɓe. Waato hande suklanaago woy mi ɗo waɗa kaza, mi hefta birni ɗum, na ɗum ko juulɗo waato hande suklorto. Dagataako ɗaɓɓutugo ngaybu har gume en, buude en fakat, waato ɗum awliya'u shayɗani, waato shayɗanuuji ɓe ndewata, kanjum waɗi ɓe ngeccata birni ɗum. Ngam goɗɗo yehi yecci ma huunde birni ɗum nonnon nde laati na ka hefa sam, o waliyu shayɗani tan. Shayɗanu ɗo umra mo ngeddu Allah, ɗo umra mo keferaaku, o ɗo waɗa, o ɗo ɗowtani ɗum. Waato nden yaha, waato heɗitoya bolle malaa'ika en to daadi be kalimaaji, waato hande goɗɗi feere fiɗaaka be yiite nder koode ɗoppitanɗe masalan, waato hande masalan waddana mo, waato hande o hawta ɗum, waato o fewa pewe 100 dow ton. Kanjum yaake feere buudeejo to yecci haala lattoto goonga, ta ɗum esta goɗɗo masalan, waato ɗum ɗo, waato hande masalan, ɗum ɗo ɗum kaɗa ɗum. Zalikum fisqun, amma qur'u haɗaaka. Qur'u kam na ɗum kanjum masalan ba suftugo huunde. To yimɓe masalan annabiijo to ɗo yaha jahaangal her koreeji maako, o ɗo waɗa qur'u hakkunde maɓɓe masalan, waato hande suftugo huunde masalan, ko o yiɗi waato hande suftugo huunde, o windi ɗereeji masalan ko tati, nayi, joyi, waato o waɗi goɗɗo mo anndaa haala man, ko ɓinngel hoosi gootol dow qur'u o anni, ɗum ka Allah suɓani mo on, ɗum ka waato hande ɗum qur'u, ɗum naataaki waato he wakkere ngaybu. O wi zalikum, ɗum a ton mooɗon tindina ɗum, ɗum pat fisqun, ɗum fasikaaku, ɗum wurtanaago ɗowtanaago Allah, nyaamugo caangu, daktingo karamɗi, waato hande masalan ɗum fasikaaku, ɗum wurtaago ɗowtaare Allah. Nonnon yahugo ɗaɓɓitaago anndal ngaybu masalan no o ɗaɓɓitiri fu, to o diidan leddi, to o tijjan koode, ɗum ka pat waato dagataako. Sheikhu Usmanu rahimahullah, niɓre go'o yo fannuwol ngol koode, to bo ɗe ndulla kalluki timmoode, mo a yiɗo suklori diidan leddi, malla bo waato hande masalan, o yeccan horre kazaare pat, ragare maako halloyan, na ɗum anndal, waato hande na ɗum annde shari'a masalan, na ɗe annde diina gettaaɗe masalan, waato hande kanjum ɗum anndugo ngaybu ɗum be wasiɗa no o waddiri pat, waato Alqur'aani haɗi ɗum, waato hande Alqur'aani haɗi ɗum masalan, ɗum dagataako. Feera Alqur'aani masalan, hay jannga aaya fototiran na, lima ko e tasbihol ɗo ka pat, waato hande masalan ɗum tabitaaki her diina, waato ɓii Aadama goɗɗo laaɓɗo, mallumjo pat wi'ete ɗum wala. Waato ɗum wala, waato ɗum ka fu ɗum ɗate hiilaaji masalan, ɗum haanay he juulɗo Allah, kuloowo Allah, muminiijo laaɓɗo fu soccotirta be maajum, sey goɗɗo lesɗo. Ko woni boɗɗum kam istihaara. Ɓii Aadama o yiɗi waɗgo huunde, o ɗo waɗa taraddudu, o waɗa nde na ko na ta o waɗa, ɗo ka o waɗa istihaara, o ɗaɓɓitira Allah seniiɗo suɓana mo ko latti hayru, o nanga, o naafa darɗe ɗiɗi, o wajja hana hoore maako, o huusita her Allah seniiɗo, waato hande o toro Allah be do'aare, warnde nde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama anndini en, waato o jannga do'aare istihaara ɗo, o inna haaje maako nder maare, waato ɗon wi'a haa ton yo, Allah am to lattake masalan, waato hande huunde nde nde hayru her am, wunnu nde nde wura, nde huwa, to nde sarru bo Allah faddam her maare. Ɗo o wi'ete istihaara, ɗo, to o waɗi non Allah jaabanan mo, to lattake ɗum hayru man, Allah waɗa sababuuji man, huunde man nde huwa, to lattake ɗum sarru bo, o yi'a ɓernde maako solti her maare sam, o wurtake ɗum, ɗo ka ɗum boɗɗum. Amma way waɗ istihaara be diidi, ya ɗum ka ɗum dagataako. Waato hande masalan ɗo ka ɗum ƴoyre meere, masalan ta goɗɗo suklana ɗum, goɗɗo cuklaniiɗo ɗum pat, ɗum yiide duniyaaru heewi ɓernde maako, haɗi mo yeccugo goonga. Geccoowo goonga o yiɗaa ɗum, her goonga wolwete o yiɗaa. Masalan, o wi wa nazala bi Arafa, aaya garooha ka, ka jippi haa Arafa, waato haa Arafa ka jippi, masalan, Suyuɗi wi, woɓɓe mbi haa Musdalifa, haa Mina. Suyuɗi wi wa nazala bi Arafa ama hajjatil wada, hitaande hijjoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo waato hijji hijjoore woore, ɗo bo ɗo hayɗina woɓɓe ɓe anndaa taarih. Waato Annabiijo nde woore hijji, al'umraaji bo o yehi nde nayi. Waato hande masalan, al'umraaji nde nayi Annabiijo waɗi ɗum. Waato hande masalan, hijjoore bo nde woore. Hijjoore masalan nde woore Annabiijo hijji, hayɗina mo anndaa taarih. O jooɗo her Makka ni o hijja nde woore noy noy. A'a, na huunde man nde anndaande masalan. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ko o wonno her Makka fuu, o ɗonno wurtana hijjoore nde Islaama o yahata, o ɗo yaada be waato hannde jaahilinko'en haa babal nokkuure hijju man, haa yaake feere o ɗo ƴownira yimɓe hijjooɓe jaahiliya man diina fuu haa ton. Amma ƴoŋta hijjoore harmina yaha hijjoore hoore tan, kanjum ko defte hadiiseeji sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam waddi. Nde o hijji bo o hooti. O ɓuray balɗe 81, ko non waato Annabiijo eggitani laahira. Kanjum o wi waato aaya ka jippi haa Arafa, ama hajjatil wada, hijjoore jaɓɓitaaki. Ngam khutba maako haa ton ɗo nandi ba jaɓɓitoowo yimɓe. Al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Jawmiraawo waato hannde masalan, al yawma akmaltu lakum, yo hamiri. O wi, "Al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum." O wi waato hannde Jawmiraawo wi'ata haa ɗo, al yawma hannde, al ɗo kanjum haa yimɓe nahawu wi'ata yo, al huduriya, al ahdiya, waato hannde al ahdiya al huduriya, waato na nyalawmaare nufete, ba wi'go haa Fulfulde hannde, waato hannde masalan ba jonta, waato al yawma hannde nde, ya'isa alladhina kafaru min dinikum, waato hannde heeferɓe ta'i gikke her diina mooɗon, waato ɓe annditi on ndewata labbi kam. Ɓe ta'i gikke masalan, yande man Annabiijo hijjidi be ujineeje ɗuuɗɗe masalan, yimɓe masalan, sahaabo'en waato Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Kanjum ɗum waato hannde o wi'ata yo, waato heeferɓe ta'i gikke masalan, waato hannde her diina mooɗon ɓe anndi on lorata on hufra, an tartaddu no turton, anhu accina diina kam, ba'da tam'ihim ɓaawo tammaago maɓɓe fi dhalika her maajum no. Ɓe ɗon no tamma yo, julɓe loran waato rewa labbi, amma nde ɓe ngi'i hijjoore man be teddugo maare, be tilmugo man, be ubba hayba maajum ɓe kultori. Waato hannde masalan kanjum Jawmiraawo seni ɗo hangini wi heeferɓe ta'i gikke, har ko tammanno waato hannde yimɓe loranno har keeferaaku kam ɓe ta'i gikke, lima ra'aw min quwwati, ngam ko ɓe ngi'i ɗum woni o sembe waato hannde diina. Fala takhshawhum wakhshawun. Jawmiraawo wi taata kule ɓe, kule ɗam. Jawmiraawo wi fala takhshawhum, taata kule ɓe waato hannde wakhshawuni kule ɗam. Taa hule waato yimɓe, taa hule heeferɓe, kule ɗam. Jawmiraawo wi al yawma hannde, waato al huduriya, waato al yawma hannde akmaltu lakum dinakum. Jawmiraawo wi mi timminani on diina mooɗon. Kiitaaji diina shari'a fuu, waato ɓaawo jippugo aaya ka jippaay kadi. Waato hannde walaa kiita ngoɗka feere jippi ɓaawo aaya ka, al yawma akmaltu lakum dinakum, haa ko sakiti jippaago haa Alqur'aani. A tawa e wi'a aaya ka ɗo, ehe, aaya ka ɗo kanka sakiti jippaago her shari'a haa tashri'u kam. Waato hannde walaa ko jippi ɓaawo aaya ka, shari'a mbaɗe kaza, taa mbaɗe kaza ka haaɗi kadi. O wi waato nde ka jippi ɗo, waato mawɓe sahaabo'en kam mboyi, waato ɓe mboyi, bana Umar ibnul Khattab en, ɓe ƴami ko woyni on, ɓe mbi huunde to timmi kam, nakkisan. Waato hannde masalan kanjum ɗum ɓe paami, ɓe hirriti waato nde ka timmi kam Annabiijo horata. Ngam naane ma yottingo diina masalan waddino mo, ɓe kirriti non. Woɓɓe bo ɗo seya, ɓe mbi waato hannde timmi ka wooɗi. Faɓɓaay man Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam eggiti. Kanjum o wi al yawma hannde akmaltu lakum dinakum, mi timminani on waato diina mon, ahkamahu, kiitaaji maaka, wa fara'idahu, e farillaaji maaka. Falam yanzil ba'daha halalun wala haram. Jippaay ɓaawo aaya ka halal be haram fuu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, mi timmini dow mooɗon neema am, bi ikmalihi, be timminki waato hannde diina ka. Wa qila, wi'aama bi dukhuli Makkata aminin, be naatugo Makka, alhaal mon on holɗiniiɓe. Wa raditu lakumul islama diina, mi yerdani on waato hannde masalan Islaama, mi yerdani on Islaama ka, kanka woni diina. Wa raditu, ikhtartu lakum, bi maana mi suɓani on Islaama, waato hannde diinan kanka woni diina. Faman idturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithm fa inna Allaha ghafurur rahim. Jawmiraawo wi ko moye onya, waato hannde ɓillaama, mo torra meemi ɗum. En wi ba jahoowo jahaangal, en janngi ɗum haa Baqara. Goɗɗo jahoowo jahaangal nder ladde hamadaare, nyamdu wooda, waato walaa ko o nyaama. Nden o tawi sangu masalan, waato hannde o accataa nyaamugo sangu o maaya. A'a, Allah umri mo o nyaama sangu man sey to o heɓi masalan, waato sey to o heɓi waato halal. Waato naa deydey saka gure nonnon dey. A'a, ɗo kana weelo mbarta mo. Masalan, waato haa huusitini to o acci weelo man mbaran mo. Ɗo on duŋnanaama mo nyaamugo. Kanjum en mboli masalan ba goɗɗo nyawɗo bo nyawndirteeɗo daman masfuhan go e go. Ɗum hiitorteeɗo na, Allahu a'lam. Faman idturra fi makhmasatin, waato ko moye onya, waato hannde fi makhmasatin, fi maja'atin, her weelo, ila akli shay'in, faade nyaamugo huunde, mimma hurrima alayhi, ko harmina dow maako, ko harmina dow maako, fa akalahu, o nyaami nde, waato gayra mutajanifin, o tana waato hande miiliiɗo li ismin faade geddal, na waato hande masalan, o salitini masalan waato malla bo jahaangal maako man ɗo, waato hande na ɗum jahaangal waato hande ngal mubaahu, waato o tana miiliiɗo li ismin faade maasiya geddal, fa inna Allaha, Jawmiraawo, gafurur rahim. Jawmiraawo seniiɗo masalan, waato jaafoowo, lahu ɗo maako ma akala ko o nyaami, ngam ɗum dagani mo yaake maajum. Rahimun bihi, waato hande o kinnoowo mo, fi ibahatihi lahu, her daknango mo waato caangu yaake maajum, ngam o walaa ko o nyaama, o onyaaɗo, o ɓillaaɗo, bi khilafi ko luuti alma'ili, waato amdantooɗo li ismin junuba, na ngam ɓilla nyaamni ɗum, miilantooɗo li ismin junuba, o kam waato farantaake, ay almutalabbis bihi, ɓornotirɗo waato hande masalan be junuba, ka qati'i tariq, ba dillo fasnde, o dilli o fasoyan, nden weelo ɓilloy mo ton, o tawi saangu o wi o nyaaman, a'a, o kana mo wino mo yahano ma, jahaangal maako man ɗum karamgal, waato hande o kam daganta mo, wal baagi e gurtaniiɗo laamiiɗo julɓe, waato hande masalan baagiijo masalan, o yoofi sappa laamiiɗo julɓe masalan, kanko bo waato hande masalan nden weelo ɓilloy mo masalan har o woni haa waato haa khuruju maako man, o fu waato hande o jumbuɗo masalan ba wiigo, fala yahillu lahu al-aklu, daganta on ka nyaamugo masalan waato hande caangu go, sey mo jahaangal muuɗum laati mubaahuwal masalan. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. قال الله سبحانه وتعالى: يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات. Waato ɓe ɗon ƴama Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ko dagani ɓe masalan, yas'alunaka, Jawmiraawo wi waato ɓe ɗon. قال الله سبحانه: يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات. Waato ɓe ɗon ƴama Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ko dagani ɓe masalan, yas'alunaka, Jawmiraawo wi waato ɓe ɗon ƴame ya Muhammadu, an Muhammad, maada uhilla lahum, ɗume dagani ɓe min at-ta'ami, her nyaamdu. Waato hande ndaa karamɗi ka limtaama, kaza nyaamataake, kaza nyaamataake, e ko dagani ɓe kadi ɓe nyaama. Allah seniiɗo wi ɓe yo, qul uhilla lakum at-tayyibat, dagnanaama on beltinaaɗi fuu. Waato beltinaaɗi fuu dagnanaama on. Kuuje waato ɗe Allah seniiɗo waato hande waɗi ɗe, masalan, ɗe nafooje, ɗe torrataa fuu, ɗum dagi ɗum her mooɗon. Kanjum sariya kam waato hande diina Islaama ka koyka naa ka saɗka, huunde nde mari torra her muuɗum pat. Waato hande masalan naa ɗum huunde dagiinde, to lattake torra be nafakka ɗon bo laara ko ɓuri her muuɗum. Masalan, to ni torra on laati rajihan, to torra ɓuri waato ɗuuɗugo her maare nde dagataako. Kanjum en wi masalan janngugo Islaama ɗum ɗo rammiɗi her ummaatooje pat, naa en her meeɗen, her duniyaaru fuu. Goɗɗo fuɗɗa janngugo seɗɗa ni, duniyaaru haɗa ɗum. Bi ma'ana, to o fuɗɗi janngugo seɗɗa ni, o numa haala heɓgo huunde duniyaaru, waato o haaɗa ɗon ɗon, o naata huuwugo kadi. O acciti janngugo. Kanjum ɗum waato kuujeeji ɗo hesɗita, haa anndita waato kuuje kese masalan, waato ɗe ngalaano naane, waato bana pulleeji goɗɗi feere masalan, waato hande masalan no yaakeeji muuɗum, Ɗum walaano diga naane, kuuje ɓanguɗe diga ɓaawo ɗon. Noy kiita Islaama her maajum? Ijtihaaduuji ɗum mara haaje. O wi: "Qul, mbi'a, uhilla lakumu tayyibat", dagnanaama on waato hannde beltinaaɗi, huunde ko lattaaki mustalazzu fuu wolwanaaka. Waato ko ɗabi'aaji kisɗi jaɓata. Waato ɗabi'aaji yimɓe, laatiiɓe yimɓe wooɗɓe fuu, ɗabi'aaji mum ɗo jaɓa ɗum fuu, naa ɗum haram. Sey ko Jawmiraawo nassi dow maajum haram, malla Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam nassi. O wi: "Wa saydu ma ullimtum", e ma allamtum min aljawaarih, e loohatteeri, waato ko on ekkitini ɗum woni waato hannde ɓoosaaji mooɗon ko colli, aljawaarih loohorteeɗi, waato hannde alkawaasib paggitooji, min alkilaabi ɗum woni ɓoosaaji, wa sibaa'i e takke, wa tayri e colli. Waato hannde ɓoosaaji masalan ekkitinte loohatteeɗi, loohire ko ɗi nangi fuu dagi. Non non, waato takke bo to ɗe ekkitinaama, ɗi eltaama ba ɓoosaaji, ɗi loohorte ko laati fuu dagi. Waato hannde o atfiti sibaa'u dow kilaab, non non tayru bo, waato hannde non non, waato hannde colli bo. Waato hannde masalan, waato tafsiroowo meeɗen waddi waato takke ɗo bana cirɗi, waato colli bo, waato hannde masalan, waato hannde bana, waato hannde masalan colli loohorteeɗi bana baazi en. O wi waato mukallibin, waato hannde masalan alhaal mon on eltooɓe ɗi. O wi haalun min kallabtul kalba bi tashdidi, waato eltaaɗi alhaal, waato hannde on eltooɓe ɗi, bi maana arsaltuhu ala saydi, mi eltini ndu, waato mi ekkitini ndu loohatteeri, arsaltuhu bi maana allamtu, mi anndini ndu waato loohaago. O wi tuallimunahunna, ɗi on anndinta ɗum. Ɗum haal min damiri mukallibin, ay tuaddibunahunna, ɗi on ne'ata ɗum, waato hannde on ne'ata ɗum needi man. To on yoofi ɗum dow ndiwri, yaha, to on ƴowniti ɗum loro, ɗum wiyete waato hannde masalan ne'a ɗum. O wi mimma allamakumullah, ko Allah seniiɗo anndini on, min aadabi saydi, ɗum woni waato neediiji loohaago. Fakulu, nyaame, mimma amsakna alaykum, ko ɗi nangani on. Alaykum ɗo ɓay wi'ugo lakum, ɗi nangi ngam mooɗon. To ni ɓoosaaji mooɗon, masalan, waato on cuyni ɗum dow ndiwri, ɗi eltaaɗi, ɗi nangani on, nyaame. Wa in qatalathu, ko ɗi mbari ɗum fuu, ɗi mbari hidde njotton, waato ɗum fuu dagani on, waato bi an lam ya'kulna minhu, to ɗi nyaamaay, ɗi mbari, ɗi nyaamaay, bi khilafi gayril muallama, ko luuti waato tana anndinaaɗi. Amma ɓoosaaji ɗi eltaaka kam, waato to ɗi nangi sey to on kirsi. Ɗon kam fala yahillu, dagataako, sayduha, loohatteeri maaji, wa alamatuha, alaama waato hannde eltaaɗi kam, an tastarsila iza ursilat, to ɗi yoofaama dow ndiwri, to ɗi yoofaama dow loohatteeri, ɗi tokko ɗi njaha, waato wa tanzajir iza zujirat, to ɗi telɓaama, ɗi ƴownitaama bo, ɗi culngilo, ɗi ndaro, ɗi wiyete eltaaɗi. Way waato wa tumsiku sayda, ɗi nangan loohatteeri, wala ta'kulu, ɗi nyaamata, minhu, nder loohatteeri go, ɗum wiyete alaama waato hannde masalan eltugo. Yo haa ɗo, har Malikiya woodi tasahulu haa maajum ngam hadisewol ɗon hujja maɓɓe. Woodi hadisewol wari haa Sunan Abi Dawud, fakul wa in akala. Waato wari non, riwaya wardi non. Malikinko'en wi ko ɗi nyaami fu nyaame, to ɗi eltaaɗi. Waato hannde ko ɗi nyaami fu nyaame. Amma Shafi'iyya masalan wa gayruhu, to ɗi nyaami kam, ngam hadise ɗon masalan, to ɗi nyaami kam hoore maaji ɗi nangani. Waato Abu Hanifa bo, o sarɗiti ɗum waato hannde nyaamugo ɗo her ɓoosaaji, waato be takke, amma colli kam, waato hannde masalan ko nyaami wala aybe, ɓe wi colli woodi ɗaysu, soynde de'itaago masalan. O wi waato hannde masalan, wala ta'kul minhu, waato hannde masalan ɗi nangi ɗi nyaamata, wa aqallu ma yu'rafu bihi dhalika thalath marrat. Peetum ko goɗɗo annditirta masalan, ɓoosaaji ɗi, ɗi eltaaɗi, elto timmugo deydey looharte, sey to ɗum waɗi silanɗe tati. Fa in akalat minhu fa laysa mimma amsakna ala sahibiha. To ni ɗi nyaami nangaanga loohatteeri, waato laataaki, waato mimma amsakna ala sahibiha, laataaki, waato ɗi nangani jawmiiji, wala yahillu akluhu, dagataako nyaamugo loohatteeri man. Kama fi hadisi sahihayni, ba hadisewol muttafaq alayh. Mi wiima Malikinko'en ɗo luutingol, ɓe hooyi hadisewol Abu Dawud, ɓe mbi ko ɗi nyaami nyaame. Allahu a'lam. Wa fihi, wari her hadise man, anna sayda sahmi iza ursila wa zukira smullahi alayhi ka saydil muallam min aljawarih. Non non kurol bo. Ɓii Adama piɗoowo masalan, waato hannde o bismi, o sakkini, o fuɗi loohatteeri, waato kurol go mbari loohatteeri go, hidde o wara, wato hande o nyaaman, amma to o tawri nga yonki sey o hirsa. Kanjum ɗum o wi wato non non, wato lohirgo kurol. To ni hande piɗoowo arsala yoofi kurol muɗum, wa zakara smallahi, o bismi non non ɓoosaaji maako man fuu, diga yaake o nelata ɗi ɗo, o suynata ɗi ɗo, o bismo, masalan, o bismo, masalan, to ɗi jillindira be ɓoosaaji goɗɗi, ko ɗi mbari, o nyaaman. Kanjum non non kurol maako bo, to ni o bismi, o sakkini ngol fiɗi, o tawi waati, wato o nyaaman. Ka saydil muallam, wato hande bana ɗum wa'i bana lo hatteeri ɓoosaaru eltaandu go, minal jawaarihi, ɗum woni o nangooji go, wato hande eltooji, eltaaɗi colli ko wato ɓoosaaji maako, wato non non kurol fuu, na tookewol dey, to ngol tookewol ka wattaako, wato hande masalan, ɗum tookewol mbari ɗum. Waskuru smallahi alayhi, wato inne inde Allah, wato hande wakkati yoofugo, wato hande, wato lo hatteeji mooɗon, ɓoosaaji mooɗon, wato inda irsali, wakkati nuldugo ɗi, yoftugo ɗi dow dabbawa, yaake man wato hande ɓii Adama bismo, wato hande nden suyna ɗi. Wattaqullaha, kule Allah seniiɗo, ta luute mo har ko o umri on, ta luute mo har ko o haɗi on. Inna Allaha sari'ul hisab, Jawmiraawo seniiɗo, o yaawa korosuyeejo. Wato hande masalan, to ni on luuti mo, wato hande o hiitoto on, kanjum on maana, alyawma uhilla lakumu tayyibat, alyawma jonta ko hande, Jawmiraawo daknani on baato beltinaaɗi, wala ko halli ba harmingo ko Allah harminaay. Non non huunde nde harmaay a anndaa kiita maajum. A harmina a wi'a ɗo dagataako, malla bo daktina ko Allah harmini. Ɗum ɗo kalluɗum masin, ɓii Adama annda ko wi'ata, to o anndanaa huunde o annda. Kanjum o wi'a alyawma hande, uhilla lakumu tayyibat. Jawmiraawo wato daknani on beltinaaɗi, almustaladdat, beltinaaɗi dow ɗabi'a yimɓe, hisa ɗabi'a en, wato huunde nde sari'a wolwanaayi ɗum. Nde lattaaki bo nde woodi torra pat nde dagi nder sari'a, sey to nde lattake sari'a wolwani nde masalan. Wato hande ɗo ka deydey ko sari'a wi her maare non huutinirte, huunde jeeɗaande dow muɗum nde anndaaka no. Nde lattake bo ɗabi'aaji ɗo weltini nde masalan, naa nde haram nder sari'a. Wato hande masalan nde dagi nde, wa ta'amul ladina utul kitab, e nyamduuji ɓeen hokkaaɓe defte, wato Yahuda be Nasara, kirsaaji, kirsi maɓɓe, wato kirsaaɗi Yahuda be Nasara, ɗum dagi ɗum her juulɓe masalan nyaaman, zaba'ihu kirsi al yahudi Yahuda wan Nasara e Nasara en, wato hande kirsi maɓɓe ɗum dagi ɗum nyamduuji maɓɓe, wato ɗum nyamduuji kirsi maɓɓe, wato ko ɓe kirsi, wato hande na pulle pulle kam ko je majusa bo, wato kirsi Yahuda be Nasara ɗum dagi ɗum. Hal Yahuda be Nasara kam sey lattiɓe masalan, wato hande ɓe lenyol muɗum lattino Banu Isra'ila na, ko malla bo wato hande naatu e diina man pat, ɗum luural ha yimɓe fiqhu, ko woni konngol rajihu, wato hande jaalingol, wato naatu e diina man pat, diinoriiɗo ka pat, o Nasara, diinoriiɗo wato Linjila masalan, wato hande o Nasara, diinoriiɗo Tawreta, o Yahuda, ɗum wiyete konngol rajihu, lollungol, kanngol woni wato kuwnetengol. To yiɗi o laata o ɓaleejo, to yiɗi o laata o daneejo. Wato hande masalan, ko ngam woɓɓe feere, ba Imamu Shafi'i en, ɓe dagnata wato ta'amul mutanassira, wato naatuɗo diina Nasara mo laataaki Isra'ilinkeejo. Lakinnahu, ko woni konngol wato ko moodiɓɓe rajjahani kam, diinoriiɗo Injila be diinoriiɗo Tawreta, kanko wiyete Nasara, wato kanko wiyete Yahuda masalan, kirsi maɓɓe wato dagani ɗum juulɓe, hillun halalun lakum, dagani on, wa ta'amukum, nyamduuji mooɗon, iyahum her maɓɓe kamɓe bo hillun dagi ɗum, harmaay, lahum her maɓɓe, wal muhsanatu, e rewɓe rimɓe, minal mu'minati, ɓe woni mumini en, wal muhsanatu, wato e rewɓe rimɓe masalan, muhsanatuji ha Alqur'ani, wato muhsanatuji ha Alqur'ani masalan, ha ɗo masalan Abu Hanifa, rahimahullah, te'ugo wato horɓe ahlul kitabi masalan, ɗum dagataako. Abu Hanifa ɗo dagni, wato ɓe horɓe ɓe maraaɓe, wato maraaɓe Nasara, horɓe maɓɓe te'ataake masalan, wato muhsanatu o ɗum hara'iru on, wato howaaɓe, wato hande nangtiiɓe minal mu'minina, ɓe woni o mumini en, wato hande juulɓe masalan, wal muhsanati, wato e rimɓe Nasara, wato kanjum wato hande Abu Hanifa kam, o maniniri muhsanatu ɗo ha ɗon nangtiiɓe on afa'if, wato hande masalan, wato ha jumhuru o, ha jumhurul ulama ɓurna moodiɓɓe ganya ɗum te'ugo nasaraninkeejo ko o dimo, ganya ɗum. Handanay julɗo te'a nasaraninkeejo, ngam o danydan be maako ɓiɗɗo masalan, ɓingel rabbe hakkunde nasaraninkeejo be wato hande julɗo, ɗum ganya ɗum masalan, sey to ni heɓaaki, wato handay ko ɗum dagi ɗum, goɗɗo fotay waɗugo dagi ɗum fufu, ɗum dagi ɗum kam, amma ɗum makruhu kadi, wato hande ɗum wayani goɗɗo ni wato keɓanɗo kam te'ugo, wato hande harbiyat, wato hande masalan habdeteeɓe, kanjum o wi wal muhsanatu e nangti e naŋtiiɓe dow konngol Abu Hanifa, ko bo wato hande masalan hara'iru rimɓe ahlul kitabi, wato teego ɓe ɗo dagani julɓe. O wi min allazina, ɓen, utul kitaba, hokkaaɓe defte, min qablikum, yeeso mooɗon. Hillun lakum, dagani on, an tankihuhunna, no te'on ɓe, iza ataytumuhunna ujurahunna, to ni on dokki ɓe wato hande sadaqiiji maɓɓe, muhurahunna, wato sadaqiiji maɓɓe. En bolwi haala sadaqi, sadaqi herɗintaake, wiyataake kaza on ha sadaqi haaɗi. Amma wato famɗingo ɗum woni boɗɗum, amma herɗingo ni ha ɗum haaɗi kam dalila wala dow ton. Wato hande masalan, amma famɗingo maajum ni wato hande ɗum latta ɗum pamarum, kanjum Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam sonni, kanjum o yecci baraka maajum. Amma wiigo ta ɗum sala ni, ni ɗum haaɗi kam, wala hadisewol dow man. Wato hande wiigo ha masaba Maliki rubu dinar ɗo, wato Maliki mi yecci on faɓɓay ɗo. Wato hande hiinyori ba taygo gujjo. Wato hande gujjo ɗum to wujji jawdi goɗɗo deydey rubu dinar, jungo maako ta'ete. Wato hande masalan, kanjum ɗum ɓe kiimi yo daktingo tergal. Ngam daktingo tergal bikiriije go bo ɓe kiimi dow man. Amma qiyasu man fihi shay ma al fariqi. Ɗo makruma, ɗo bo madalla, ɗo bo ɗum wato ɗum tosku. Kanjum o wi wato hande to ni on dokki ɓe sadakiiji maɓɓe, muhsinina, ɓe naŋtiiɓe, mutazawijina, teeru e mon, gayra musafihina, tana wato hande waɗanɓe wato njeenu hallende, mu'linina, wanginanɓe bizina njeenu bihinna, wato alhaal mooɗon on te'anɓe ɓe, na on waadan fasikaaku be maɓɓe banguɗum, wala muttakhidi akhdan, na bo on mbaadan be maɓɓe fasikaaku birningu, kanjum on muttakhidi jogitiiɓe akhdanin, wato soobiraaɓe sirri, min hunna yer maɓɓe, tusirruna on ɗo suuɗa bizina njeenu, bihinna be maɓɓe, ta mbaɗe non. O wi wa man yakfur bil iman, ko moye hufrani imanaaku, turti, wurti diina, wato hande mayri non, wato hande o duumoto nder lahira. Wato kanjum o wi wa man yakfur, ko moye hufrani bil imani imanaaku, yartad, fukkiti, wurti diina Islama, faqad habita amaluhu, haqiqa kuugal maako yibbi. As-salihu laamngal, qabla zalika yeeso maajum, to goɗɗo fukkitake, wato hande ko huuni mboɗengaaji fuu limtataake na, to o lori o silmi, sey o fuɗɗitana ɗum luura laafuga haa o en masalan, goɗɗo o hijjino, nden wato o wari o fukkiti, silmi, hijjoore Islama lismake mo na, zahiri aya ɗo sappake ɗum. Wato hande masalan kuuɗe maako wato yibbi, fala yu'taddu bihi, wato limtataake, wala yusabu alayhi, o warjataake dow maajum, wa huwa fil akhirati, kanko o har lahira, min al khasirina, nder rusɓuɓe o woni. Wato hande, kanjum Suyuɗi wi ida mata alayhi, wato qaydu o, ngam aya sappi ɗum, sey to o maayri non. To o maayraay non kam, wato hande ngam to ni hande o waɗi irtidadu, o waɗi irtidadu masalan, nden o lori o silmitoy kuuɗe maako, to o lori o silmitoy o heftoyan ɗe na? E woodi wato hande aya sappi irin man, wato wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafirun. Kanjum muktadal usulu holli o, wato eftugo mutlaqu alal muqayyadi, aya ka ka mutlaqu. Amma wato hande masalan ka bo muqayyad, kanjum wato yi'ama, yoga sahabo en woɓɓe feere waɗno irtidadu, ɓaawo ɗon nde ɓe lori ɓe silmi, wato woɓɓe ɗo limta ɓe nder sahabinko en, kanjum o wi wato, kanjum o wi iza mata alayhi, to o mayri keferaaku. To na non, wato hande masalan to ni o lori o silmi, Jawmiraawo seniiɗo hinnoto mo. Alhamdulillah. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. قال سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Wato en laari suurawol Ma'ida. Ɗum suurawol, wato jippiingol haa Madina. Laari ɓurna fuu, wato suuraaji jippiiɗi haa Madina, ko waddata habar kiitaaji. Laari Qur'aanu ɗon saawi ban kuuje tati, gootel man tawhid. Ɗiɗaɓum man bo qisas, habar qissaaji annabo'en ko saalino, be habar ahkam kiitaaji, wato umrooje be kaale. Haa keya ɗo en janngino, wato Jawmiraawo umri ɓiɓɓe Aadama ɓe kebbina alkawe. Alkawe laatiiɗe hakkunde maɓɓe be Jawmiraawo, be alkawe laatiiɗe hakkunde ɓiɓɓe Aadama be ɓiɓɓe Aadama bana muuɗum. En laari no wato Jawmiraawo, wato wanginani yimɓe ko laati kuuje, wato dagiiɗe nyaameteeɗe. Yo nonnon be kuuje kaɗaaɗe ɗe nyaamataake. Yo ɓaawo ɗon o tokkitini, wato aaya kaa ɗo ko laarani habar juulde. Juulde ɗum, wato ɗum daŋraŋgal ɗiɗaɓal haa daŋraŋge Islaama joyi. Haa nder daŋraŋge Islaama joyi, en anndi aran man iimaanaaku, ɗiɗaɓol man ɗo juulde. Yo juulde bo hiddo ko nde juule ɗo nde woodi sarɗiiji. Yo sarɗiiji man on o wolwi haa aaya ɗo. O wi: "يا أيها الذين آمنوا", ya onon nuɗɗinɓe. Kanjum haa ɗo o artiri wato iimaanaaku ɗo. Wato ewnaandu to wari banni, ya onon nuɗɗinɓe ɗo, wato ewnaandu mbanno ɗum ewnaandu wato maŋtoore. Kayo ya onon nuɗɗinɓe, "إذا قمتم إلى الصلاة", to ni on muuyake, on muuyi ƴummanaago juulde. Maana to on muuyi juulgo, "فاغسلوا وجوهكم", loote geese mooɗon. "وأيديكم", nonnon loote juuɗe mooɗon bo, "إلى المرافق", haa yotta co'uli. "وامسحوا برؤوسكم", moyte ko'e mooɗon bo. "وأرجلكم", nonnon loote kosɗe mooɗon bo, "إلى الكعبين", haa yotta kolɓule. Yo ɗo o wolwi habar, wato nangarɗam haa ɗo. En anndi wato nangarɗam ɗo ɗum sarɗi haa juulde. Ngam hadiisol Abi Hurayrata radiyallahu anhu o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi: "لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ." Wato Jawmiraawo jaɓataa juulde gooto mooɗon fuu to ni o yewraama, to o walaa nangarɗam sey to o nangi. Yo kadi kanjum on wato aaya ɗo wolwi. O wi to ni on muuyake, to ni on muuyi ummanaago juulde. Kanjum o ewni o: "يا أيها الذين آمنوا", ya onon nuɗɗinɓe. "إذا قمتم", en anndi ko wiyete iimaanaaku ɗo, goonɗingo kuuje birniiɗe ɗe Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam yecci. Kuuje birniiɗe ɗo, goonɗingo ɗe haa ɓernde muuɗum, kanjum on wiyete iimaanaaku. En laari ɓe ɗo limta iimaanaaku man, daŋraŋge man, wato aran man kam, nuɗɗingo Jawmiraawo, goonɗingo woodeende Jawmiraawo, annda Jawmiraawo ɗon. Ɗo, kanjum wiyete aran man. Nonnon nuɗɗingo malaa'ika'en, o goonɗina ɗum ko o yi'ataa ɓe man ɗo bo, o annda fakat woodi tagle Allah goɗɗe feere ɗe Annabiijo yecci, wi'eteeɗe malaa'ika'en. Yo kadi wato o nuɗɗina ɗo man, o goonɗina nder ɓernde maako bannin. Nonnon defte Jawmiraawo, nder defte man Qur'aanuure ɗo, o annda ɗo ɗum bolle Jawmiraawo, o goonɗina ɗum nder ɓernde maako, kanjum wiyete iimaanaaku. Nonnon nulaaɓe Jawmiraawo bo, o suɓi nder tagle maako, nder ɓiɓɓe Aadama ɗo, o neli woɓɓe feere. Yo nulaaɓe man ɗo, goɗɗo goonɗina fakat ɓeeɗo ɗo, ɗum nulaaɓe Jawmiraawo, goɗɗo goonɗina ɗum nder ɓernde muuɗum. Ngam ɗo fuu ɗum kuuɗe nder gonanɗe nder ɓernde ɓii Aadama on. Nonnon nyaloomaare darngal bo, nyaloomaare ragareere bo, o goonɗina nde, o annda fakat duniya ɗo dogataa banni. Wato nyande feere ɗon nyaloomaare ragareere, walaa nyaloomaare ɓaawo man. Yo goɗɗo o goonɗina ɗum ɗo nder ɓernde maako. Nonnon hoddiroore bo, o annda kala ko o yi'i waɗi pat ɗum sarru, ɗum hayru pat diga Jawmiraawo ɗum iwi. Yo ɗo, kuuje ɗe ɗo, o goonɗina ɗe nder ɓernde maako, kanjum wiyete iimaanaaku man. Deydey kala ko Annabiijo yecci fuu, o yecci huunde kajaare, huunde kajaare pat ɓii Aadama wato o goonɗina ɗum. Ban ko nanndi ban aljanna, ban yiite, ban kaafa siraaɗi, ko nanndi be man, Ɗum ɗo ɗo fuu o gonɗina ɗum nder ɓernde maako, walaa ko o sekata man sam. Kanjum wiyete imanaaku. Yo ɗo ɗo to tabiti haa ɓernde maako, nden nden o huwa kuuɗe islaamaaku kadi. En anndi kuuɗe islaamaaku man bo, wato aranol man kam kalimawol simtiraango ɗo. Kalimawol simtiraango ɗo, kangol ɗon wiyete la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yo o wolwa ngol banni. Yo to o wolwi ngol banni, ko woni nder ɓernde ma, wato haa maana maagol ɗo, imanaaku go on woni nder, wato woni haa maana maagol man ɗo. Yo to o wolwi man banni, law juulgo. Juulgo man on en laari sarɗi man nangarɗam ɗo. Non non, wato ittugo jakka, non non suumaago Ramadan, non non hijjugo. Ɗo on wiyete kuuɗe ɗe ɓii Aadama huwata, kuuɗe Islaama go. Yo kanjum o wi haa ɗo, ya onon nuɗɗinɓe, iza qumtum ɗo o wi aradtum, to on muuyake alqiyama ƴummanaago ila salati juulde. To ni on ngiɗi juulgo, wa antum onon muhdisuna on yewraaɓe. Deydey yaake man ɗo on ngalaa nangarɗam. On ngiɗi juulgo, on ngiɗi wato juulgo, faghsilu wujuhakum, loote geese mooɗon. Wa aydiyakum, non non loote juuɗe mooɗon bo ilal marafiqi haa yotta coɓɓuli. Ay ilal marafiqi ɗo ma'a hawtaade be coɓɓuli man fuu nasta haa lootugo man. Kama bayyanahu sunna, bano wato sunna hadiise wangini, deydey no nangirte man fuu hadiisewol wato wangini. Ay wamsahu bi ru'usikum, moyte ko'e mooɗon bo. Wato wamsahu bi ru'usikum, moyte ko'e mooɗon. Wato alba'u beewol haa bi ru'usikum ɗo lil ilsaqi, wato ngam ɗakkugo. Wato beewol man ɗo, wato ngol wari moytugo man ɗo, o moyta juuɗe maako haa hoore man. Wala o moytata dow huunde wonde feere. O wi ay maana man alsiqul masha biha min gayri isalati ma. Wato ɗakke moytugo haa ko'e man ko luuti ilnugo ndiyam. Wato na on lootan, wato ko'e mon man. Wato ɗo ko wiyete masugo ɗo moytugo non non, amma ilnata ndiyam kam. O wi wa huwa mashu ɗum ismu jinsin, ɗum innde jinsi, wato wi'ego moytugo ɗo ɗum ismu jinsin on. Fa yuktafa aqallu ma yasduqu alayhi. Wato ɗon he'a ko ɓuri famɗugo deydey ko moytugo man gonɗata dow muuɗum. Wato haa deydey moytugo hoore man ɗo, noy on laati waajibi haa moytugo hoore man ɗo? Yo ɗo ɗum woodi luural haa yimɓe anndal. Wato haa ɗon man Imam Maliki be Imam Ahmad, kamɓe kam ɓe wi to goɗɗo moytan hoore haa nangarɗam, sey o moyta moggal hoore maako man pat. Ni on laati waajibi haa maɓɓe kam. Bana haa moytugo haa tamamuye bo, na sey goɗɗo moyta yeeso mum pat, yo non non haa hoore bo, sey o moyta hoore man pat. Yo, amma haa nder a'imma en Abu Hanifa bo wi o moyta deydey rubu'u hoore maako. To o waɗi hoore maako geɓe nayi, to o moyti deydey yeɓre woore ni he'an. To Imam Shafi'i bo kanko bo o wi deydey fodde ko innde masu mo yoftete dow muuɗum. To no fanɗiri fu deydey to o moyti man ɗo ni he'an, ni on fodde man ɗo. Kanjum on o wi fa yuktafa aqallu ma yasduqu alayhi, ɗon heenitore ko fa yaktafi aqalla ma yasduqu alayhi. O heenitoro be deydey ɓurɗum famɗugo ko moytugo gonɗata dow muuɗum. O wi wa huwa mashu ba'di sha'rihi, kanjum wiyete moytugo yoga gaasa maako. Wato wa alayhi Shafi'i, dow man Imam Shafi'i kam woni. Wato moytugo hoore ɗo ko o moyti seeɗa bo haa mazhabu Imam Shafi'i kam, wato he'an. Kanjum wa arjulakum, non non loote kosɗe mooɗon bo. O wi arjulakum ɗo jannginaama bin nasbi arjulakum banni be masugo arjula man ɗo dow. Atfan atfitaaɗum ala aydiyakum dow aydiyakum ɗo. Wa bil jarri janngiraama arjulikum bo. Ɗo bo alal jiwari ngam heddugo man be ru'usi ɗo. Nde ru'usi ɗo maasi les, arjuli man bo maasi les ngam heddugo be man. Amma fu na arjuli man bo o moytan, arjuli kam o lootan on. Lootugo kosɗe man bo haaɗa ilal ka'bayni haa kolɓule. Ay ma'ahuma hawtaade be kolɓule man fu, kolɓule man ɗo fu sey wato nasta. Kama bayyanathu sunna, ban sunna hadiise annabiijo wangini wato no nangirte. Yo ɗo on aaya ɗo wolwi habar nangarɗam. En laari haa kuuɗe nangarɗam kuuje ɗuɗɗum ɗon wolwaaka haa ɗo. Haa ɗo ko o wolwi ni lootugo yeeso. Lootugo yeeso be lootugo juuɗe haa yotta coɓɓuli, be moytugo hoore, be lootugo kosɗe. Kuuje ɗe on, wato o wolwi wato haa ɗon. Yo haa ɗon haa iza qumtum ɗo ni, anniya ɗon faame haa ɗon. Anniya bo hoosama haa iza qumtum ɗo, to ni on muuyi ummanaago juulde ɗo, wato ɗo on wiyete anniya man. To haa hadisol o sappi kama bayyanathu sunna ɗo, o wi hadisol wari haa Humran. Innde goɗɗo feere wiyete Humran Maula Usman ibn Affan radiyallahu an, annahu ra'a Usman da'a bi wudu'in fa afraga ala yadayhi min ina'in fa ghasalahuma salasa marratin summa adkhala yaminahu fil wudu', summa tamadmada wastanshaqa wastansara, summa ghasala wajhahu salasan wa yadayhi ila al-mirfaqayn salasan, summa masaha bi ra'sihi, summa ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayni salasa marratin, summa al-yusra kadhalik. Summa qala: ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Wa qala: man tawadda'a nahwa wudu'i hadha summa salla rak'atayni la yuhaddisu fihima nafsahu, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Wato hadisol ngol ɗo, kangol on o wi kama bayyanathu sunna, ban hadisi wangini deydey no nangirte ma. Hadisol ɗo Humran, wato ɗum Maula Usman, Usman radiyallahu an, o wi o yi Sayyidina Usman, wato ewni ɓe ngaddana ɗum ko nangirte. Yo nde ɓe ngaddi, law o facci juuɗe ma, o facci haa diga kaakel man, o facci dow juuɗe maako. Wato ɗo andini en, wato to a nangan, a artata a sulka juuɗe ma non non, sey a arta a facca tawon. O facci haa juuɗe maako man, o looti juuɗe man nde tati, marraaji tati. En andi lootugo man haa yotta, wato ku'ayni ɗo, haa yotta jokke ɗe ɗo, na o loota nder juuɗe, no yotta haa jokke ɗo ɗo. O looti ɗon man ɗo nde tati. Nde o looti, summa adkhala yaminahu fil wudu'. Nden nden o nastini jungo maako nyaamo haa nder kaakel go. Law o wusɓi. O wusɓi, yo haa en laari haa aaya ɗo, o wolway haala wusɓaago. Yo ɗo no nangirte man. Aran ni ɓii Aadama o loota juuɗe maako nde tati diga o nastinay juuɗe man har kaakel. Law ɓaawo ɗon o wusɓo. O yaha ɗo o wusɓi, o sorkini ndiyam, o fifti ndiyam man. Nden nden o looti yeeso maako. To fuu nde tati, wusɓaago ma nde tati, sorkinaago fifta bo nde tati. O looti yeeso maako bo nde tati. En laari haa aaya ɗo, umri loote geese mon non non, amma deydey no lootirte man ɗo, annabiijo on wanginani en sallallahu alayhi wa sallam. O looti yeeso maako man nde tati, non non o looti juuɗe maako bo haa yotta co'uli, ɗo man bo nde tati. Nden nden o moyti hoore maako. Hoore ɗo kam o yi'ay nde tati, o moyti nde woore non. Nden nden o looti kosngal maako nyaamal haa yotti kolɓule nde tati, non non o looti nanal bo, ɗo man bo nde tati man non non. Yo nde o looti banni ɗo, o wi, kanko Sayyidina Usman, o wi, mi yi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nangi bana mi nangiri ɗo. No on yi mi nangiri ɗo ni, non non mi yi annabiijo nangi. Nde annabiijo nangi, o wi, ko moye nangi bana mi nangiri ɗo, ban nangarɗam am ɗo ɗo, o juuli darɗe ɗiɗi, law o yewtay nafsu maako haa darɗe man, wato o ɗo yankinani Allah. Wala waswas woni haa ɓernde maako yaake o juulata darɗe man, wato Jawmiraawo yaafoto mo junubaaji maako deydey ko handi fu. En laari wato ɓural nangarɗam. Ndaa bo deydey sifa man no Sayyidina Usman holli sahaabo'en. O wi o yi non non annabiijo nangiri. Yo nde annabiijo nangi bo, yecci bote man to goɗɗo nangi ban non man o naafi darɗe ɗiɗi ni, Jawmiraawo yaafoto mo junubaaji maako deydey ko arti fu. Yo kanjum haa ɗo, o wi wato loote kosɗe mooɗon ilal ka'bayni haa yotta kolɓule. O wi ilal haa ila ɗo na haaɗa haa maaje, o wi be kolɓule man fu nasta. Kama bayyanathu sunna, ban hadise wangini. Wa huma, ko wiyete kolɓule ɗo, al azmani, i'e ɗiɗi, annati'an, wato ɓulnuɗe ɗiɗi, fi kulli rijlin, haa kala kosngal fu ɗo mari i'e ɗiɗi, inda mafsali saqi wal qadami, haa deydey sendoode korlal be jabrugal ɗo. Haa deydey jabrugal ɗo, hakkunde man be korlal ɗo woodi i'e ɗiɗi, ɗo ɗe ɗo mbangini. Yo kanje man wiyete, wato ka'bayni man. Yo kanje man ɗo fu sey ɗe nasta habar lootugo man. O wi wal faslu bayna al aydi wal arjuli al mafsulatu bir ra'si al mamsuh yufidu wujuba tartibi fi taharati hazihi al a'da. O wi sendugo, wal faslu sendugo bayna al aydi hakkunde juuɗe, wal arjuli be kosɗe. En laari haa ɗo Jawmiraawo wi, loote juuɗe mooɗon haa yotta to co'uli. Law o wi moyte ko'e mon, law ɓaawo ɗon o wi loote kosɗe mooɗon. Yo heddingo ni, wato hendugo, wato hakkunde lootugo juuɗe be lootugo kosɗe, ɗum ɗiɗi fu ɗum lootugo on, ɗum tokkindiraay. Law moytugo hoore tumbi hakkunde man ɗo, o wi ɗo ɗum ɗon fayda. Wato ɗum ɗo andina wujuba tartibi waji.